Cześć, mam na imię Kamil. W jednym z poprzednich odcinków pokazywałem Wam, jak wykonać test Ballbar. Kto nie widział, może obejrzeć ten filmik. Odnośnik znajduje się w prawym górnym rogu. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać kalibrację głowicy Edget. Edget jest to głowica tak zwana skrętna, która jest wyposażona w dwa dodatkowe serwonapędy, które pozwalają nam na wycinanie pod kątem, również na ukosowanie i fazowanie różnych elementów. Na przykład takich jak ten. Tu widać cięcie pod kątem. Kiedy wykonujemy taką kalibrację? Kalibrację wykonujemy tuż po zainstalowaniu takiej głowicy na maszynie. W przypadku, gdy dojdzie do kolizji głowicy z materiałem. Za każdym razem, gdy ją zdejmiemy i zamontujemy ponownie na maszynie. Oraz gdy mamy podejrzenia, że głowica wycina nieprecyzyjnie. Kalibracja prostopadłości składa się z dwóch etapów. Pierwsza z nich, czyli kalibracja wstępna. W tym przypadku użyjemy dwóch czujników zegarowych. Jeden na takim uchwycie z magnesem, drugi będziemy wkładać w miejsce głowicy tnącej. I kalibracji precyzyjnej. Tu mamy taki kalibrator. W skład tego zestawu wchodzą dwa czujniki, bardzo precyzyjne, elektroniczne, zestaw przewodów, adaptera oraz taka bardzo precyzyjna kulka, która znajdzie się w miejscu tuby miksującej. To tyle, jeżeli chodzi o teorię. Zapraszam Was na część praktyczną. Nasze oprogramowanie posiada wbudowany kreator, który krok po kroku pozwoli nam wykonać kalibrację ustawienia prostopadłości głowicy Edget. W tym momencie zakończyliśmy pierwszy etap. Kalibracja wstępna jest za nami. Teraz czas na kalibrację precyzyjną. Podczas kalibracji precyzyjnej w porównaniu do tej kalibracji wstępnej cały proces odbywa się automatycznie. Po wciśnięciu przycisku rozpocznij głowica wykona szereg ruchów i program wszystkie te ruchy będzie odnotowywał.
Obie kalibracje mamy już zakończone. W naszym przypadku wynik jest dobry, co oznacza, że głowica będzie wycinała z dokładnością większą niż 0,05 mm. Jeżeli natomiast macie problemy z Waszymi kalibracjami głowic, odezwijcie się do nas, na pewno Wam pomożemy. A na tą chwilę to już wszystko. Dziękuję i do zobaczenia następnym razem.